Prosesu rekrutamentu ba funsionáriu sira ne'ebé atu hala'o servisu iha ASEAN oras ne'e kontinua la'o. Informasaun ne'e hato'o husi Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, ba jornalista, bainhira remata akompaña Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi Repúblika Xina iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Segunda ne'e. Nia hateten prosesu ne'e la'o i espera katak sei remata iha tinan ida-ne'e, maibé karik la akontese iha tinan ida-ne'e, bele akontese iha tinan oin. Nia dehan iha buat seluk mak Timor-Leste atu tama ba Organizasaun Mundiál Komérsiu iha hela prosesu hodi haree mós ba Economic Partnership Agreements ho Uniaun Europeia. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hamutuk ho Komisaun Funsaun Públiku sei hala'o rekrutamentu kuadru tékniku sira hodi haree kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Emerenciana Pinto, STL News.